Namukije nitwa Kiriko Akil aka Badman aka Dankala aka Sugar aka Bades aka Bukto Manjeto Pablo na Manjeto Zendra Vidanga Sekere Zigiri Warara Miadam Fia Bliss. Kino Dikobu yakoze wewe cakiye gute? Je cyanyoye gose ibaze kwegeranya abaririmbyi nkuko twaberuka kera kandi iyo bibaye keshi ibara amakonsere y'igihugu za by'amahoro byonyene mu bwaca wimvira ishira hamwe gufata mu mugongo abaririmbyi bangana nkuko tinimuzi ibihangangiye gusa bose bakabe ahubwo umuntu atazoza azoba yihombeye kuko ndiko ndabona menye nkuko ngene tuzogerwa cyane. WhatsApp, this is BK TV, Burundi Kingdom TV. Twamatawe ibintu bimeze neza cyane n'iteka ridasanzwe kuba ndi kumwe n'umuririmbyikazi w'umurundikazi n'umwe muri benshi yaboneye nuvuga izuba abigeme bo mu Burundi arabatinyura aho umwigeme mu Burundi yabona kumenga ntashoboye mu kwitinya ariko Shani Queen yaraje arabereka yuko byose bishoboka. Tunamushimira cyane Shani Queen. Amahoro namahoro nukuri umeze neza cyane shaje meze neza nukuri ndashima Imana. Ndishaka ndakubwire ikibazo kimwe umfashe nyamba atari banga. Shani Queen imisi yose ya Mari Smart ntasaza aguma yubura ugiki bigenda gute n'uwe mu docteur agukonseya kwama uri top? Wapi na kimwe nkora gusa kime gusa fise umutima mwiza. Agapo ni sawa amavuta wisiga akorwa mu maduka yo mu Burundi bigenda gute? Tubwire n'ukuri abantu none Shani Queen akora iki afungura iki? Umuceri n'ibiharage gusa Vya vrai ibiharage bya Kirundo. Hama Shani Queen watewe iteka idasanzwe mu bigeme bwo mu Burundi twemeranye yuko yego uri umukozi kandi niwe baboneye izuba makakazi mugabo rero n'abandi bakora amageneration mashasha. Wewe Shani Queen nicaye ikintu gituma bakugomwa mwari no banga kugira uze mu giteramo nk'iki gitunganijwe kinga abantu bakomeye cyane? Je mugabo ico kibazo naho muguma mukimbaza ego je nishyuriye ku ruhande rwanje imyaka y'akazi n'izina nubatse rirahari kandi kugira ngo izina ryanje rizoveho biragoye cyane parce que nibaza ko natanguriye benshi kandi igihe je natangura bari abakobwa bake baririmba ndibaza ni kuvuga ngo mu mitima y'abarundi ndahari ko biri kose so ngabo mumbajije ico kibazo ndacishura ico bangomye biragoye ahubwo ico kibazo ubutera tukibaza abantu bo muri Dikobu sivyo nibo bocishura neza. Ego hama nukuri urafise fan base mu Burundi kandi itari ntoyi cyane nakaye kano wabwira kugira ku munsi wejo habantu baguma bavuza amakengo Shani Queen ngo ntazoza nguyu azoba hari ndi hajyanye ntibabonye afishe kweki ntazoza batumire bwire ejo bazoze kukuraba babone za fresh rega si montage yemwe nukuri ni kasa ndabatumiye bazoze bose bazoze baryoherwe bizoba ari ibintu by'amateka turabarimvye turi benshi donc tunagushimira cyane ko akanya duhaye twashaka gusa kumenya yuko ejo kari fresh program ari yindi nyene rendezvous ubwira n'abatumire bawe basubira kumva akaji kawe ataretse kukubona nukuri Shani Queen ari top. Murakoze cyane hama ntumira abantu bose bazoze ejo bizoba bimeze neza turi benshi sasa. Merci beaucoup Shani Queen. Sazuma kino kibanza ejo kizoberamo ibirori bikomeye cyane kandi nawe batewe iteka uzobera mu byo birori nakaye kantu wotumira abakunzi bawe nagifise abakunzi benshi unatubwiye nka album yawe yakiriwe rimwe ndimbo zimeze neza. Ego urakoze cyane kino kibanza kizoberamo show ejo ico nobwira abantu no kuza ku bwinshi koko Vishu no muririmbyi kandi amaze iminsi abikora novuga ari nayo mpamvu yatumye abantu banyizera bakaza baranshira mu biteramo aba bantu bategura amasho ndanabakengurukira cyane nkengurukira cyane na Dikobu ikiciyumviro ni ciza cyane abaririmbyi benshi gutya b'abarundi en plus urabona ko hari ibintu byo gutera intege n'ibintu byo kwishimira no kubwira bene kubitegura ko bo bandanya bagashiramo izindi nguvu. Intango iragoye ariko nyene niko bigenda mugabo je no kubwira ko abantu no babwira ntibaze baze sinza kubabwira ngo surprise no na surprise wewe urazamana gusa ico no babwira nuko boza ico nzokora coce nzogikora kandi umuziki uzovuzwa umuziki urengeje kandi umuziki urengeje ndazi ko hari ikintu kinini bazobona baze ku bwinshi hama album nayo
album yakiriwe neza nibaza ko ari nayo mpamvu ubona Vishu aguma aboneka mu biteramo hafi vyose nibaza ko abari baravuze ngo Vishu yarataye Vishu yagize ibikini Vishu ubu barabibona ko Vishu ubu ni ntakogwa ko kuko ibiteramo vyose abirimwo kandi nta giteramo na kimwe areshu wa Vishu nta na rimwe sasa ubu rero umwanya wo kwigaragaza ngo twereke bano bantu bariko baratwizera badushira mu biteramo ko babidushiramo tubikwiye apana babarimvye yacaca kwidoga ngo ibiteramo ngo vyamamwo babandi udakoze ntaze yizere ngo bazomushira mu giteramo yes I